E luna di maart ta wordo dedica na empoderamento di nos hende muhernan, pero tambe nos kier bisa cu nos ta welcome tur persona pa bin atende e participacion. Naturalmente, e focus ta riba nos hende muhernan, pero nos ta welcome tur persona cu tambe tin e oportunidad pa bini di 9 pa 12, tin diferente fecha. Pa cuminsa menciona algun di e temanan riba e fechanan. Riba 10 di maart, por ehempel, nos tambe tin Right Business Mindset, Cultivate the Confidence and Vision Required for Business Success. Dia 12 di maart, e tema tambe ta Dream It, Plan It, Your Guides to Launching Successful Business, Step-by-Step Strategies for Turning Your Business Idea into Reality. Nos kier menciona cu bay tin diferente facilitadornan y tambe departamento di gobierno y sector priva. Mas, por ehempel, riba e dia aki tambe tin Camara di Comercio, pero tambe tin diferente expertonan riba fields pa guia asina e participantenan pa tin e business mindset y pa pone bo idea, bo plan bira realidad. Tambe nos tin, por ehempel, dia 4 di maart, Understanding Taxes for Small Businesses, esaki lo wordo duna pa DIMP. Tambe nos tambe tin, por ehempel, Roadmap to Success, Practical Guidance to Navigate the Entrepreneurial Journey. Atrobe con bo ta bay via e trayectoria aki y pa tin success den business. Tambe nos tin tema dia 20 di maart cu ta Budgeting for Startups, Managing Your Finances and Pricing Your Products or Services. Dia maart 21 nos tambe tin Innovate to Dominate, dus Harnessing AI, esaki ta un topico awor aki hopi importante den mundo empresarial, con AI por yuda facilita y haci bo negoshi mas optimal. Dus door esaki nos tambe tin Harnessing AI to Stay Ahead in Business, Discover How to Integrate Artificial Intelligence for Competitive Advantage. Un otro tema ta bay ta dia maart 24, cu ta workshop Networking and Growth. Tambe tin oportunidadnan tambe cu por network, manera mi a menciona caba, tambe tin diferente departamentonan cu por contesta preguntanan, pero tambe tin oportunidadnan pa diferente expertonan, facilitadornan den rango cu por guia y tambe duna oportunidad na nos hende muhernan y tur cu kier participa pa haya mas conocimento over e temanan akinan. Tambe tin tambe tema di Creative Intelligence, Merging Design Thinking and AI for Breakthrough Solutions, Building a Strong Business Plan, esaki ta hopi importante. Dus tambe traha den grupo pa tambe termina cu e business plan y tambe e pitch con pa esaki na final di e luna akinan. Y naturalmente nos ta termina tambe cu nos ta invita tur persona cu e tayernan aki no solamente ta si bo tin un idea, manera nos minister a bisa caba, cu bo kier lanta un negoshi of bo expande e negoshi, pero tambe cu tambe tin diferente personanan cu tambe duna bo informacion si bo kier wak mira pa horizonte tambe pa den exterior.